village natal. Quand tu retournes au village où tous tes ancêtres sont nés, ne revois pas d'un œil volage ces endroits presque abandonnés. La vieille maison décrépite, pour toi prend un air de printemps, et son pauvre vieux cœur palpite des vrais bonheurs de l'ancien temps. Chacun des pas que vers la porte tu fais pour atteindre le seuil, la vieille demeure apporte un peu de gaieté dans son deuil. Dans la maison de ton enfance, tu ne pourrais pas sans remords, tu ne pourrais pas sans offense ne pas te souvenir des morts. Que de silence et de mystère. Voici la porte au gond noirci, voici la table héréditaire où tous les tiens se sont assis. Dans la chambre modeste et sombre, voici la couchette de bois où la nuit étendit son ombre sur eux pour la dernière fois. Voici, dans ces teintes foncées, l'horloge qui sonne toujours. Toutes ces choses effacées portent l'empreinte de leur jour. Tes cheveux blancs ornant sa tempe, ta mère dans ce coin, son bruit, reprisait le soir sous la lampe et cousait bien tard dans la nuit. Lorsque la nuit, tissant sa trame, venait dans l'ombre tournoyer, ta mère, ange au trait d'une femme, veillait sur son humble foyer. Quand tu retournes au village, où tous tes ancêtres sont nés, ne revois pas d'un œil volage ces endroits presque abandonnés. Évoque dans ton allégresse la figure des disparus et reconnais avec tendresse l'ombre de ceux qui ne sont plus. Souvenirs, où sont les jours d'antan où tu venais, ami, t'asseoir auprès de moi sur le banc du jardin, la brise nonchalante, éveillée à demi, tant nos cheveux venaient papillonner soudain. La lune illuminait ton magique visage, allumant dans tes yeux ses feux multipliés, et parfois un moineau, sortant du paysage, venait subitement se tapir à nos pieds. La nuit claire encadrait ta tête de madone. Où sont ces jours heureux, mon ami? Oh ma sœur, ces jours où simplement toutes choses se donnent. La fleur dans son parfum, l'âme dans sa douceur. La brise soupirait les branches froissées, composait dans la nuit un innombrable cœur. Ta voix douce évoquait les angoisses passées, et des sanglots secrets nous remuaient le cœur. Et depuis, mon esprit s'obstine à te poursuivre, puisqu'en ton cœur tu m'as permis de pénétrer, puisque tu m'as appris le courage de vivre, et que j'ai eu avec toi le bonheur de pleurer. Mais les jours ont passé, les jours et les années, et l'existence nous sépare maintenant. Déjà nous subissons les coups des destinées, hélas. Notre front se montre grisonnant. Mais, tel un voyageur qui, contemplant sa route, s'assied, le cœur baigné d'un éternel espoir, je m'arrête parfois, inquiète, et j'écoute les échos de ta voix dans la brume du soir. Cependant que, portant le fardeau de ta peine, avec un front toujours plus pur dans sa pâleur, tu t'en vas, emportant dans ton âme sereine la tragique beauté qui verse la douleur. Prière du soir en Gaspésie.
dernier feu d'un jour vibrant allait s'éteindre sur la crête des monts ravins escarpés. La nuit tombant sur les caps noirs venait d'atteindre les bois secrets, épais d'ombre et de pins crispés. La marée épandue, immense sur la plage, semait partout l'odeur âcre du sel amer. La cloche lentement tintait dans le village, et le vent égrenait l'angélus sur la mer. Le soir enveloppait les maisons solitaires, dont le feu tremblotant brillait sur les galets. Dans la brume sombraient les vaisseaux et les terres. Un pêcheur en chantant relevait ses filets. Sur un rocher rigide où le flot vient s'abattre, une croix ancienne aux bois lourds et fendus, tremblante, martelée et lasse de combattre, laissait voir vaguement ses grands bras éperdus. Ah, la rude beauté des soirs de Gaspésie, fantastiques îlots, rochers au cap fameux, grandeur, immensité, sublime frénésie, les vagues assaillant les monts noirs et brumeux. Ah, que je me souviens de vous, soir de jeunesse, soir de vent furieux, d'écume, de remous, soir de ténèbres, de tempêtes et de rudesse, et de flots infinis chantant autour de nous. Une porte s'ouvrait d'où filtrait la lumière de la lampe, fidèle ainsi qu'un souvenir. Notre mère criait, venez pour la prière. Vite, aussi bientôt la nuit qui va venir. Alors nous délaissions hâtivement la grève, des feux de bois mort par nos mains allumées, mêlés au sable fin que la brise soulève, fuyaient vers le lointain sillons enflammés. Et dans la grande salle où toute la famille se rassemblait, paisible et joyeuse à la fois, auprès de l'âtre chair où le rêve fourmille, nous faisions la prière en face de la croix. Vers le Père éternel montait notre pensée, vers le Maître de tout ce qui vibre et lui, et notre âme soudain devenait oppressée par la plainte des flots qui remplissaient la nuit. À grands coups répétés, la mer envahissante, sur la rive et les rocs frappaient et bondissaient. La rumeur de sa voix sinistre et rugissante se mêlait à nos voix et les envahissait. Alors, devant nos yeux comme en un jour d'orage, passait, dans un reflux de vagues en courroux, la vision de ceux qui meurent en naufrage, et les flots languissants pleuraient autour de nous. Avant de terminer notre sainte supplique, avant d'aller dormir au fond des lits sereins, notre mère, entendant gémir la nuit tragique, disait pieusement, prions pour les marins. La lampe des maisons sort des plaines fécondes, comme un phare divin brille sur les hauteurs. Que votre œil bienfaisant brille ici sur les ondes. Oh mon Dieu, protégez tous les navigateurs. Que le vent soit léger, que la brise soit belle, qu'ils entendent chanter les sirènes en chœur. Que l'océan jamais ne soit dur aux rebelles, aux beaux rêves qu'ils ont dans le fond de leur cœur. Pendant que sur les monts leurs maisonnettes fument, dans la paix odorante et charmeuse du soir. Hélas, eux sont perdus peut-être dans la brume, et leurs yeux sont remplis d'un morne désespoir. Ils rêvent de leur âtre où la bûche flamboie, et de leur table avec femmes et marmots autour.
Que leur âme, Seigneur, retrouve cette joie. Ramenez-les vers ceux qui gâtent leur retour. C'est ainsi que, prenant pitié de leur détresse, nous implorions le ciel, mains jointes, à genoux, pour ceux qui sont en proie à la vague traîtresse, et les flots en furie hurlaient autour de nous. Le moine. Quel beau jour nous avait conduits chez vous, ô moine. Un vent plein de parfums, un ciel plein de frissons, des bosquets colorés fourmillant de chansons, et du soleil mordant qui dorait les avoines. Et je songeais, tu ne chantes pas sans remords, petit oiseau charmeur, joyeuse créature. Pourquoi tant de vigueur en toi, belle nature, puisque ces hommes sont aussi morts que des morts? Pourquoi brille ainsi soleil? Pourquoi, colline, étalée devant eux tes ors et tes parfums, puisque tous les désirs de leur cœur sont défunts, et que de tout rayon leur âme est orpheline? Pourquoi tant de splendeur et tant de floraison? Pourquoi du jour au fond de jardin sans atteinte? Pourquoi de la lumière aux prunelles éteintes? Et pourquoi des concerts au seuil d'une prison? Ah, qu'allais-je penser, moine? Qu'allais-je dire? Dieu me pardonne. Ô saint, ces injustes affronts. Je ne connaissais pas le calme de vos fronts, et je n'avais pas vu naître votre sourire. J'ignorais que, coulant de vos lèvres de miel, les mots sont une source où jaillit la lumière. J'ignorais que lorsqu'on vous a vu en prière, moine, on ne peut plus jamais douter du ciel. Je connais maintenant le sublime mystère qui vous retient joyeux dans l'ombre des couvents. Je sais que les morts sont ceux que l'on croit vivants, comme les vivants sont les vrais morts à la terre. Et sous l'humble clocher où coule doucement vos jours silencieux, j'écoute sur les dalles résonner le brûlant et doux de vos sandales, ainsi que des bruits d'ailes au bord du firmament. Je me souviens des jours où, gâte et blonde, tu jouais avec nous et dansais à la ronde, dans un frémissement de joie et de chansons. Comme nous, tu courais le bois plein de gadelles, faisais fuir brusquement la grive à tire-d'aile, et dévastais les nids dans l'ombre des buissons. Tes cheveux semblaient faits de soleil et d'aurore, et ton front rose était la fleur qui vient d'éclore. Tes grands yeux bleus luisaient le soir comme un flambeau. Les mères admiraient ta grâce et ton visage, et les gens de chez nous, les bons vieux du village, parmi tous les enfants te trouvaient le plus beau. Puis la jeunesse fit de toi le beau jeune homme que la gaieté recherche et que l'orgueil renomme. Une fille mendiait tes regards, tour à tour. Tu pouvais, dans l'azur d'une aube parfumée, passer fier et joyeux avec la bien-aimée, et t'enivrer du vin merveilleux de l'amour. Mais, comme l'aigle épris des montagnes sublimes, ton esprit ne veut pas redescendre des cimes. Les célestes sentiers ont captivé tes pas. Ton cœur était de ceux que l'infini réclame. Ton œil visait plus haut que le monde, et ton âme entendait des appels que nous n'entendions pas. Dans l'étroite cellule où glisse ton quart d'heure, tu médites, fervent, songeant plus à l'heure, où tu riais, joyeux enfant, à la maison. De ton rêve divin, rien ne peut te distraire. Ta pensée élargit ses ailes de prière, et ton amour pour nous s'exhale en oraison.
la grande et blanche paix du monastère, détaché de tout bien, détaché de la terre, tu seras devenu le moine à cheveux blancs, à robe vieille et lourde sur tes pieds tremblants. Un moine rabougri, tout courbé sous sa harde, ayant comme un amas de neige dans la barbe, penché comme un roseau que le vent brisé, et qui, par un beau soir enfin, s'est apaisé. Quand la vieillesse aura gravé sur ton front blême les signes de grandeur et de beauté suprême, alors tu trouveras des mots mystérieux pour consoler la terre en lui parlant des cieux. Tes paroles de Dieu sortiront de ta bouche. Tu seras l'envoyé qui relève et qui touche. Et tous ceux qui pourront t'approcher ou te voir rêveront de beauté sublime et de devoir. Les jeunes gens viendront de bien loin pour t'entendre, pour écouter ta voix majestueuse et tendre. Et toi, le vieux savant, le rêveur ingénu, à tous ces jeunes cœurs tournés vers l'inconnu, tu diras que les jours sont vains, que tout s'efface, que la paix de l'esprit met du ciel sur la face, que nul don d'ici-bas, nul plaisir, nul bienfait ne valent le bonheur du bien que l'on a fait. Tu diras que prier est grand, que l'âme humaine a besoin d'un flambeau qui la guide et l'amène, et que les hommes, là de tout leur plaisir vain, sont un troupeau cherchant les abreuvoirs divins. Tu diras qu'il a droit à l'amitié du monde, celui qui, dans l'élan de sa bonté féconde, pleurant sur les malheurs répandus ici-bas, ouvre à tous les maudits sa chaumière et ses bras, et qui, chassant partout le mal comme un vainqueur, a pressé la misère humaine sur son cœur. Tu leur diras qu'il a des cimes radieuses, qu'entrevoient les yeux purs et les âmes pieuses, et que Dieu qui créa l'être et l'essentiel, fit l'oiseau pour l'espace et l'âme pour le ciel. Tu diras, et les mots de tes lèvres profondes jailliront, ruisselant de toi comme des ondes, et les jeunes, émus de t'entendre, interdits, croiront que c'est un saint venu du paradis. Sois mort pour nous, et vis pour Dieu, le bien suprême. Vers la sainte beauté tends tes bras désormais. Ne regarde qu'en haut, sonde le grand problème, tes yeux faits pour les sommets. Va-t'en vers Dieu puisque ton clair regard devine la haute qui conduit à la blanche cité. Achève, au matelot de la barque divine, ta course vers l'éternité. Nous baisons pleurant ta bure et ton calice. Notre respect ému s'incline devant toi. Sois béni dans ton rêve et dans ton sacrifice. Ô faux sublime de la foi. Le joueur d'orgue, jour terne, jour grisâtre et sans couleur aucune, comme un vaisseau perdu dans la brume du soir, la ville, en ses maisons émergeant une à une, est une flotte aux mille mâts pris dans le noir. Un vieux enguenillé, l'air à la flânerie, ainsi qu'un vieux cheval tirant de lourds essieux, traîne avec peine son orgue de barbarie, en face des maisons au seuil silencieux. Tout son être est un spectre annonçant la famine. Il est de ceux qu'on nomme les gueux, les maudits. Chaque soir, de plus en plus là, il s'achemine,
le ventre creux, triste et boiteux, vers son taudis. Et son visage est laid comme un jour de tempête. Mais quand il fait chanter son vieil orgue de bois, plus d'un passant s'arrête en relevant la tête pour écouter ce chant aux innombrables voix. Il endort la douleur de ces âmes captives, âmes cachot où nul rayon n'a jamais lu, et ces accords volants aux fenêtres chétives, charme des malheureux moins malheureux que lui. Cet homme est le portrait des rêveurs, des artistes, peintres, musiciens, poètes ou sculpteurs, hors des cœurs vibrants et des visages tristes, qui dardent vers le ciel des yeux contemplateurs. Le monde réjoui voit monter, voit naître, ces hymnes éperdus vers la sainte beauté. Il écoute, joyeux, mais sans jamais connaître le morne et triste ennui que ces chants ont coûté. Du pinceau, de l'archet, du marbre ou de la lyre, jaillissent quelquefois des chants et des rayons, mais notre cœur est pris d'un mal qui le déchire, et notre âme est pareille au vieillard en haillons. Le haut du jour, honneur à toi, splendeur humaine. Béni soit le sol enchanté, où la nature en fleurs promène le souffle brûlant de l'été. Au loin le regard voit s'étendre la mer des blés dominateurs. Le feuillage est épais et tendre, midi chante sur les hauteurs. Voici le midi de ta vie. Voici pour toi le haut du jour, ô mon âme. Sois-en ravi, chante la patrie et l'amour. La sève ardente va renaître, c'est l'heure où croissent les moissons. Reprends ton luth et fais-en naître des chants et des frissons. Les heures sont vives et brèves, un beau jour est bientôt fini. Mène le troupeau de tes rêves dans les plaines de l'infini. Vois tous les troupeaux de la terre s'en aller vers un abreuvoir. Bois la source du mystère, l'eau d'idéal et de savoir. Avant que le jour ne se pâme, au bras noir de l'obscurité, mène tes rêves, ô mon âme, paître l'herbe de la beauté. Monte la côte ardue, espère trouver le puits providentiel. Mène tes troupeaux vers le Père, le maître des granges du ciel. L'ombre, le vent du nord abat la tremblotante feuille qui s'attardait encore au saule du jardin. Lentement la splendeur de l'automne s'effeuille. L'arbre, mordu du froid, sanglote, plie et geint. Sans répit, revenant à l'attaque, la brise, avec d'obscurs sanglots frappe contre l'auvent. Et le soir agrandit sur la montagne grise, la plainte monotone et lointaine du vent. L'ombre partout s'étend, le toit se voile, les champs déserts n'ont plus ni sentier ni guéret. L'ombre s'étend, sous un énorme et sombre voile, la nature en grand deuil nous dérobe ses traits.
Nos cœurs sont sous le joug d'une peine inconnue. Nous sentons malgré nous un intime frisson d'entendre d'une branche inextricable et nue le rossignol chanter sa dernière chanson. Que le ciel bienveillant, aux demeures, te garde de l'ombre qui se meut sournoise dans le champ. La lumière est l'œil pur de Dieu qui nous regarde, et l'ombre est le regard sinistre du méchant. L'esprit du mal se cache auprès de nous et rampe. Verrouillons notre porte ainsi que notre prison. Que ton feu vigilant veille sur nous, ô lampe, car l'ombre traître rôde autour de la maison. Ainsi qu'un ennemi montant une embuscade, le soir, l'ombre se tient autour des toits ombreux, et, lançant dans la nuit sa folle cavalcade, elle ébauche sans bruit des projets ténébreux. Elle va, vient, s'étend, glisse comme un reptile, encercle la maison de son bras menaçant. Elle grossit, devient de plus en plus hostile. Sur la paix du foyer, son dur regard descend. Près de l'âtre, ils sont tous réunis en silence. Le père, les enfants, lys pétris de fraîcheur. La mère, ange guidant tout avec vigilance. Et le vieux dont le front resplendit de blancheur. Le vieillard, tout à coup, se recueille et tressaille. L'ombre, connaissant les secrets de l'au-delà, a décrété qu'il faut que l'un d'entre eux s'en aille. Et, le choisissant, dit « Ce sera celui-là. » Alors, un grand frisson passe sur la demeure. Les enfants, inquiets, se regardent entre eux. Ils ont tous pressenti qu'il faut que quelqu'un meure. Leur cœur est opprimé par un mal douloureux. Et bientôt, au milieu de sombres banderoles, étendus sur des draps tout blonds, les yeux fermés, l'un d'entre eux sera là, sans vie, sans parole, immobile, parmi les cierges allumés. Ô nef de la pensée, ô bienfaisant ami, bateau phare que Dieu mit sur le fleuve humain, attache notre rêve à ta voile affermie et montre-nous ailleurs un moins rude chemin. L'ombre du soir descend sur la plaine assiégée, la nature s'endort dans un morne sommeil. Il fait noir, la maison par la nuit submergée appelle avec ardeur le retour du soleil. Il fait noir, ô pensée, appareille tes voiles, par un matin où souffle un vent de bonne aloi. Partons, partons d'ici, montons jusqu'aux étoiles, fuyons pour ne plus voir l'ombre pleine d'effroi. Cherchons sous d'autres cieux, sur d'autres rivages, la terre que féconde un éternel été. Et jusqu'en l'insondable gouffre des nuages, cherchons les lieux où vit la suprême clarté. Sur tes ailes d'azur, aux magiques pensées, nous pouvons, en fuyant vers de plus clairs séjours, oublier l'ombre dont notre âme est oppressée, oublier la laideur et la fuite des jours. Nous pouvons oublier que l'aube poursuivie
sans cesse échappe à notre désir palpitant. Oublier que rapide et fragile est la vie, et que la mort, dans l'ombre, est là qui nous attend.